האלטן מיט די גמרא דף ק"י עמוד א', צוויי שורות פון אויבן, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכריה עליו השלום, למען די חודש'ליכע sponsor רבי ציון ווייס לעילוי נשמת זיין טאטע רבי שמואל צבי בן רבי יוסף עליו השלום. ס'איז די הייליגע גמרא, כי סליק רבי אלעזר, רבי אלעזר איז ארויפגעגאנגען פון בבל קיין ארץ ישראל, אשכחיה לזעירי, האט ער געטראפן זעירי. אמר ליה, זאגט רבי אלעזר צו זעירי, איכא תנא, ווער איז דער תנא וואס איז א בקי, א תנא מיינט איינער וואס איז בקי אין משניות און ברייתות ווייל אמאליגע צייטן האט מען דאך געלערנט פון אויסווענדיג, so ווער איז דער מומחה אין ברייתות און משניות, דאתנייה לרב וואס האט געלערנט אז צו רב זיין הלכה אז כחול וואס מען האט נישט געבראטן אן אויפרייסן איז אסור. רבי אלעזר האט געהערט די צווייטע גירסא פון רב אז כחול וואס מען האט געבראטן אן אויפרייסן איז אסור. האט רבי אלעזר זיך געוואונדערט וויאזוי קען זיין אז רב האט געזאגט אזא הלכה, לכאורה איז עס א סתירה צו די ברייתא וואס מען ברענגט עמוד א', די פריערדיגע עמוד, אלס א ראיה צו די ערשטע וועג פון רב, אז כחול וואס מען האט געבראטן אפילו מיט די מילך אינעווייניג איז מותר. so אחווי לרב יצחק בר אבדימי האט מען האבן די מענטשן פון די שטאט האט געוויזן קוק דאס איז רב יצחק בר אבדימי ער האט געזאגט אז רב האט געלערנט די הלכה ער האט געלערנט צו רב די הלכה אמר ליה האט רב יצחק בר אבדימי געזאגט צו רבי אלעזר אני לא שניתי ניין ס'איז נישט ריכטיג איך האב נישט געלערנט בכלל די איסור כחול כל עיקר at all אז ס'איז דא א פראבלעם מיט די udder יא די udder איז די חלק ווי די מילך ליגט פון די בהמה נאר וואס דען ורב בקעה מצא, רב האט געפונען א א break אין די fence לאמיר זאגן, א break אין די אין די gate, וגדר בה גדר ממילא האט ער צוגעמאכט די gate, in other words ער האט געזען מ'איז מיקל צופיל, ממילא איז ער געגאנגען און האט געזאגט okay we have to tighten the screws extra strong, און ער האט מחמיר געווען עקסטרע מער פון די original דין אז כחול וואס מ'האט געבראטן ק"י עמוד א', אז כחול וואס מ'האט געבראטן אן אויפרייסן דארף מען און זיי מיקל געווען, האט ער געזאגט מ'דארף מאכן א gate און זיי דערווייטערן פון א עבירה, אזוי ווי א מענטש וואס טרעפט א break אין די gate גייט ער עס פארשטערקערן סאך שטערקער ס'זאל זיין מער אפגעהיטן. וואס איז די מעשה? דער רב איקלע רב איז אנגעקומען לתתלפיש, רבי סטעפאנסקי טענה'ט ס'איז גלייך לעבן פלעטבוש, איך בין נישט באקאנט פונקטליך וואו ס'איז, אזא שטעטל וואס הייסט תתלפיש, שמע לההיא איתתא דקאמרה לחברתה, הערט ער איין פרוי, איין יאכנע רעדט צו די צווייטע יאכנע, און זי זאגט, ריבעא דבישרא, כ'האב דא א quarter of a liter פון פלייש, כמה חלבא בעי לבשוליה, וויפיל מילך דארף איך האבן צו קאכן די פלייש? אמר האט רב געזאגט לא גמירי ווייסט עטס דען נישט דבשר בחלב איז אסור? ער האט געזען מ'איז אזוי נפרץ אין די פראבלעם אין די אין די קולא, האט אים מורא'דיג געבאדערט. אמר האט ער געזאגט לא גמירי דבשר בחלב אסור, איעקב איז ער געבליבן דארט אין שטאט וקאסר להו כחלא און ער האט גע'אסר'ט any udder וואס איז נישט צוריסן פארדעם, פאר'ן בראטן, טאר מען נישט עסן. so לויט דער גירסא פון רבי יצחק בר אבדימי, די גמרא גייט באלד ברענגען א צווייטע גירסא, איז זעט אויס זעט אויס די פלאץ איז נפרץ, זעסט דאך די צוויי פרויען האבן נישט געהאט קיין פראבלעם דערמיט, so אז מ'איז געגאנגען אזוי ווי די צווייטע לשון פון רב אין די פריערדיגע עמוד, און but it wasn't so exactly, so מעיקרא דין איז רב מסכים אז די כחול וואס מ'האט געבראטן אן אויפרייסן איז מותר, אזוי ווי מ'האט געלערנט די ערשטע לשון עמוד די פריערדיגע עמוד. אבער פון די ברייתא וואס איך האב געלערנט צו רב, וואס מ'זעט אז ער האט גע'אסר'ט טאמער מ'האט עס געבראטן אן אויפרייסן, I'm sorry כ'בין דא פארפארן, און אזוי ווי מ'האט געלערנט די ערשטע לשון, רב האט נאר גע'אסר'ט די כחול נאר אלס א חומרא פאר די מענטשן פון די שטאט היות זיי האבן זייער מיקל געווען זיי צו דערווייטערן פון די איסור בשר בחלב האט ער געזאגט okay מ'דארף גיין עקסטרע און מ'דארף מחמיר זיין. so בעצם איז די כחול מותר אפילו אן קיין קריעה טאמער ס'איז געווען בדיעבד. דא האט ער מחמיר געווען אפילו בדיעבד לעמוד בפרץ, to put a stop to it, היות מ'האט מזלזל געווען די איסור פון בשר בחלב איז ער געגאנגען אינגאנצן צו די אנדערע זייט. און פון דעם איז געקומען די טעות וואס מ'האט נאכגעזאגט אז רב אסר'ט אן אויפרייסן, ניין, די שטאט האט ער גע'אסר'ט אן אויפרייסן. סתם נאר מ'זעט להבדיל בין אלף אלפי הבדלות, מ'זעט ביי addiction גייט מען, איינער וואס איז addicted צו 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 וויין, צו צו אלקאהאל, ס'איז א ס'איז א real problem, יא, ס'איז drugs whatever, שפעטער גייט מען די אנדערע extreme, יא מ'סעפערעיט זיך פאר דרייסיג טעג, at least at a minimum, אויף אזוי זייער זייער ווייט אז מ'זאל נישט צוקומען אפילו צו טאטשן גארנישט, כ'האב לעצטנס געדילט מיט א היימישע איד וואס איז נעבעך נכשל געווארן און פארכאפט געווארן אין אלקאהאל און די משפחה איז צוזאמגעפאלן, ער איז דורכגעגאנגען זייער א שווערע צייט, ער האט מיר געזאגט אז אז די רבנים האבן אים גע'פסק'נט ער דארף גיין צו די Alcohol Anonymous meetings אפילו אין שבת, ער דארף דרייוון אין שבת אהינצוגיין, ס'איז סכנת נפשות ממש, ער מוז אהין דרייוון, זאגט ער, אנהייב האב איך מיך פארדעם אנגעטון א cap, כ'האב מיך געשעמט מיט מיין קאפל, יעצט גייט ער, רעדט ער פון אפען און ער גייט מיט זיין קאפל זאל יעדער זען, ער איז דורכגעפאלן, מ'זאל זיך אפלערנען פון אים, און מ'זאל נישט צוקומען צו אים, so ס'איז א, מ'גייט אויף קיין ממש די אנדערע extreme. אבער עי דזשעי טווערסקי האט דערציילט, ער האט געהאט rehabs, drug rehabs און אלקאהאל rehabs, האט דערציילט ער האט געהאט א patient א גלח, שטעל דיך פאר א גלח א שיכור, ס'איז מסתמא געווען אינטערעסאנט צו הערן זיין דרשות, אבער כבודם האט ער געזאגט, ער איז געקומען צו ראביי טווערסקי און געזאגט ער האט א major problem, וואס איז? זאגט ער, ביי זייערע להבדיל בין אלף אלפי בין זייערע להבדיל בין אלף אלפי הבדלות, זייערע חופות, זייער לוויות, נוצט מען אויך וויין. האט ער געפרעגט זיין קארדינאל, זיין בישאפ, whoever is above him. היות ער איז יעצט מיט די program די rehab, טאמער מען מעג נוצן grape juice, האבן זיי נישט געוואוסט צו פסל'ן אין די שאלה, האבן זיי געזאגט, גיי פרעג ביי א ראביי, טאמער ס'איז גוט פאר זיי פאר קידוש, דעמאלטס ווייסטו אז דו קענסט עס נוצן. זעט מען אז סתם א צד איז ווי זיי ווייסן אויך די אמת און די מקור איז אלס די אידישע הלכות. על כל פנים, זאגט די גמרא ווייטער, רב כהנא מתני הכי, רב כהנא האט געזאגט אז די ווערטער פון רב יצחק בר אבדימי איז געווען אביסל א אזוי ווי אונז האבן יעצט געלערנט, רב יוסף בר אבא מתני, רב יוסף בר אבא האט עס געלערנט slightly different. אנא, איך האב געלערנט פאר רב די ברייתא אז ס'איז אסור צו א כחול וואס מ'האט געבראטן אן אויפרייסן וועט זיין אסור. אבער כחול של מניקה, א כחול פון א בהמה, לאמיר טראכטן, א בהמה וואס איז נישט זייגעדיג at this moment, האט נישט קיין סאך מילך, right? ווען ווען קומט די מילך? ווען ס'איז א זייגעדיגע בהמה. so איך האב געזאגט א כחול פון א מניקה וואס איז אין די process אוו זייגן, in other words אין די stage פון זייגן שניתו לו, דעמאלס האט מען געלערנט די ברייתא. אויב איז אז נישטא קיין סתירה צווישן די ברייתא צו די אנדערע ברייתא וואס מ'האט געברענגט אויבן, ווען מ'האט מעתיק געווען די ברייתא אויבן רעדט מען פון א כחול וואס איז נישט קיין מניקה, ס'איז נאר דא אביסל מילך, אויב אזוי דעמאלס קען עס העלפן אפילו אן אויפרייסן. די ברייתא וואס איך האב געלערנט איז אסר'ט כחול טאמער מ'האט עס נישט אויפגעריסן רעדט זיך וועגן א בהמה וואס זייגט, וואס דעמאלס איז דא זייער אסאך מילך in order to get it all out מוז מען עס אויפרייסן. אבער נאכדעם האט רבי חייא געלערנט די ברייתא צו רב, און מתוך מפלפולו של רבי חייא, היות רבי חייא איז געווען זייער זייער שארף, he was very געשליפן, שנה like כחול סתם, האט ער געלערנט די הלכה פון כחול as if it's a basic הלכה, נישט אריינגעגאנגען אז ס'איז דווקא ביי מניקה, ער האט געזאגט across the board כחול איז א פראבלעם. רבי חייא האט געמיינט זיינע תלמידים זענען אזוי שארף ווי אים אליינס, ממילא זיי גייען פארשטיין אז ס'איז נאר לגבי מניקה. אבער רב האט פארשטאנען פון די ברייתא כפשוטו אז אלע כחול זענען אסור אן אויפרייסן, אפילו אויב ס'איז נישט קיין מניקה but that wasn't the way it was supposed to be learned. זאגט די גמרא, רבין ורב יצחק בר יוסף אקלעו לבי רב פפא, רבין און רב יצחק בר יוסף זענען אנגעקומען צו די הויז פון רב פפא, אייתי לקמיה תבשילא דכחול האט מען געברענגט אזא געקעכטס פון ארערס, רב יצחק בר יוסף אכל, רבין לא אכל, רב יצחק בר יוסף האט געגעסן, רבין האט נישט געגעסן, פארוואס? ווייל אזוי מען פירט זיך אין סורא, זיי האבן נישט געגעסן דארטן קיין כחול. אמר אביי האט רבא האט אביי געזאגט רבין תחלה, רבין איז דער שכל, די כ'ווייס נישט וויאזוי מ'זאגט עס אויף אידיש, אבער די קינדער האבן זיך נעבעך נישט געהאלטן ביי אים. so מ'זעט אסאך מאל אין שס אז אביי איז געווען זייער זייער שארף, זיין דרך אין עבודה איז געווען I guess קאצקע style, מ'זעט אין אנדערע פלעצער אין שס לייט עלי אביי, אביי האט געשאלטן, ער איז געווען האט געהאט א ער איז געווען זייער זייער שארף. האט ער געפרעגט אמאי לא אכיל פארוואס עסטו נישט? האט ער געזאגט מכדי דביתהו דרב דרב פפא ברתיה דרבי יצחק נפחא הואי, די ווייב פון רב פפא איז די טאכטער פון רבי יצחק נפחא, אויב אזוי זי האט רבי יצחק נפחא מרא דעובדא הוה, איר טאטע איז געווען א גרויסע צדיק, ער איז געווען א מדקדק במעשים, אי לאו דשמיע לה מבני נשא ווען נישט זי האט צוגעזען ביי איר טאטע'ס הויז אז מען מעג עסן כחול לא הוה עבדא וואלט זי עס נישט צוגעגרייט ממילא אין די הויז קענסטו עסן כחול if she prepared it קענסטו זיין רואיג אז ס'איז מותר. ווייל די גמרא זאגט אין פסחים לעולם ישא אדם בת תלמיד חכם, א מענטש זאל זוכן חתונה צו האבן מיט א בת תלמיד חכם, פארוואס? ווייל זי ווייסט ווי אזוי זיך צו פירן, אזוי ווי מען זעט אן די גמרא, זי האט צוגעזען ווי אזוי מען האט זיך געפירט ביי איר טאטע רבי יצחק נפחא, ממילא קענסטו דיך פארלאזן קענסטו אזוי עסן. די גמרא לייגט דארטן צו, טאמער רחמנא לצלן איז נגזר געווארן אויף א מענטש אז ער זאל אוועקגיין פון די וועלט פרי, אדער ער זאל דארפן גיין אין גלות, וועט ער זיין רואיגער וויסנדיג אז זיין ווייב גייט אויפציען די קינדער, פארוואס וויאזוי גייט זי וויסן וואס צו טון, אז זי האט צוגעזען ביי איר טאטע ווייסט זי וויאזוי זיך דארף זיך אויפפירן. היינט איז געווען די יארצייט פון די סקולענער רבי, די לעצטע סקולענער רבי, רבי שייע יעקב, זכרונו לברכה, האט ער דערציילט, ווען זיין טאטע איז אריבערגעגאנגען פון וויליאמסבורג וואוינען קיין בארא פארק, איז געווען גלייך פאר שבת הגדול, און מ'האט שוין א נייע ווייסט איך מופט צו הויז לאזט מען שוין גרייט אויף פסח מיט די מינימום כלים אינדרויסן, נאר וואס מ'מוז האבן פאר שבת, מינימום שבמינימום, די הויז איז שוין basically געווען געקאכט, גרייט פאר פסח, מ'האט שוין גע'כשר'ט די כלים, אלץ איז געווען גרייט, און די רעבעצן האט decided אז פערפל די וואך שבת וועט שוין מוחל זיין די פערפל, ווייסט נישט דא אזויפיל כלים, וואס ווייניגער כלים, מ'וועט נישט מאכן קיין פערפל, מרוב טירחא, עס פעלט נישט אויס. און ערב שבת איז אנגעקומען א ברענגט דארטן א גאסט ר' שמעון, ער שרייבט נישט ווער ס'איז, האט די רעבעצין געזאגט, שבת וועט טאקע מוחל זיין די פערפל, אבער ר' שמעון וועט נישט מוחל זיין די פערפל, זי האט ארויסגענומען די כלים און זי האט חמצ'דיג געמאכט נאכמער די כלים נאכן כשר'ן און צוגעגרייט אלעס על אף די גרויסע טירחא. נאר וואו זעט מען אזא זאך? וואו נעמט מען אזא זאך? זי איז אויפגעוואקסן ביי איר טאטע, כ'דענק נישט די ערשטע נאמען, הרב שטערן, איז געווען דער רב אין גבעת שאול, האט זי געזען וואס מיינט הכנסת אורחים, זי געווען וואסערע עבודה מען טוט פאר געסט, האט זי געוואוסט וויאזוי וואס מען דארף טון אפילו על אף כל הטירחות האט זי זיך געשטארקט אויף דעם. זאגט די גמרא ווייטער, בסורא לא אכלי כחלא, אין שיר אין די שטאט סורא האט מען נישט געגעסן די ארז, בפומבדיתא אכלי כחלא, פומבדיתא האט מען יא געגעסן, אין סורא האט מען מחמיר געווען, מען גייט נישט עסן כחול אפילו אויב ס'איז געבראטן אפילו אויב מען האט עס אויפגעריסן. רשי כתב יד שרייבט אז. פארוואס טאקע האט מען מחמיר געווען? היות ס'איז געווען די אתריה דרב, די פלאץ פון רב, האט מען מחמיר געווען אזוי ווי זיין שיטה, מ'האט זיך געפירט אזוי ווי זיין פסק. רמי בר תמרה, רמי דער זון פון תמרה, so תמרה איז א title, דהוא רמי בר דיקולא, ער איז די זעלבע מענטש וואס איז, טיילמאל האט מען גערופן רבא רמי די זון פון די טייטלבוים, so אמאל האט מען גערופן אויפן פרוכט אמאל האט מען גערופן אויף די בוים. מפומבדיתא איז געווען פון די שטאט פומבדיתא. איקלע לסורא איז אנגעקומען צו סורא לבמעלי יומא דכפירה ערב יום כיפור. אפקינהו כולי עלמא לכחלינהו, די גאנצע עולם האט ארויסגעווארפן זייער ארעס אינדרויסן, אין other words, שדינהו, זיי האבן עס ארויסגענומען פון די בהמה, שדינהו, זיי האבן עס אוועקגעווארפן, מען האט עס געווארפן אין די חצר, נישט געווען קיין garbage cans, מען האט עס געלייגט אינדרויסן זאלן די קעץ קומען און עס נעמען. אזל איהו איז ער געגאנגען נקטינהו אכלינהו ער האט עס צוזאמגענומען און ער האט עס געגעסן. די חברה פון שטאט האבן געזען עי ער עסט דא די כחל'ס, אייתוהו לקמיה דרב חסדא, מען האט אים ארעסטירט, מען האט אים געברענגט פאר רב חסדא. אמר ליה האט רב חסדא געזאגט אמאי תעביד הכי פארוואס עסטו כחל'ס, די מנהג המקום דא איז נישט צו עסן קיין כחל'ס. אמר ליה האט רמי בר תמרי געזאגט מאתרא דרב יהודה אנא דאכיל, איך קום פון די פלאץ פון רבי יהודה און דארט עסט מען יא כחל, רבי יהודה איז געווען פון פומבדיתא ממילא קען מען יא עסן די ארעס. אמר ליה האט רב חסדא געזאגט ולית לך האלטסטו דען נישט די הלכה אין מסכת פסחים, א מענטש וואס change ט temporarily פון איין שטאט צום צווייטן, נותנין עליו חומרי המקום שיצא משם since ער איז נאך א בירגער אין מאנסי דארף ער זיך נאך אויפפירן ווי די מנהגים אין מאנסי, plus וחומרי המקום שהלך לשם, plus מנהגים פון דארט ווי ער איז יעצט געגאנגען. אויב אזוי since דו פלאנסט צוריק צו גיין, דארפסטו פירן אזוי ווי דיין original פלאץ, plus די מנהג המקום, און יעצט ביסטו דא, דא פירט מען זיך נישט צו עסן די כחל'ס, פארוואס ביסטו מיקל? אמר ליה האט רמי בר תמרי געזאגט, חוץ לתחום אכלתינהו, איך האב עס געגעסן אינדרויסן פון שטאט. so די גאנצע חומרא פון זיך פירן אזוי ווי די מענטשן פון די שטאט איז ווען ביסט אין די territory פון די שטאט, באתריה דרב, יא שחוטי חוץ, יא ס'איז אין די ריכטיגע פלאץ דארף מען זיך פירן אזוי, און ס'ווערט אזוי גע'פסק'נט להלכה לגבי א בן ישראל וואס איז אין חוץ לארץ יום טוב שני, איינער פון ארץ ישראל אין יום טוב שני, און צווישן די אמעריקאנער אידן דארף ער זיך פירן מיט 2 טעג יום טוב. אינדרויסן פון די תחום פון בארא פארק, לאמיר זאגן צווישן, איך ווייס נישט ווי, לעבן טאהש, אינדרויסן דארט אינדרויסן פון די געגנט, קען ער מיקל זיין, קען ער זיך פירן אזוי ווי ארץ ישראל'דיגע, פארוואס? ווייל אין די פלאץ פון די חומרא דארף מען זיך פירן אזוי ווי די חומרא. יעצט, אבער טאמער איינער וועט פרעגן, כ'הער נישט? די דיין זאגט עפעס די עולם די צאלדיגע אידן איך ווייס איך קומען סוכות און מען פירט זיך אין די מיינט נאך זיי ליינען די אנדערע פרשה פון אונז ליינען אנדערע פרשיות דאס איז אבער דאס נאך אלץ מיט די בעקישעס אבער די דיין זאגט זייער שטרענג אז אפילו בצנעה זאל מען זאל מען מחמיר זיין יא איך גיב זיי א hard time they're not happy with it. יא אבער איינער וועט פרעגן אלעס פיין און וואויל ער האט געגעסן אין חול אבער ערב יום כיפור seriously יעצט אין אזא הייליגע צייט דארף ער עסן די זאך וואס איז אזא controversial זאך, so בפשטות קען מען זאגן, מיר זעהן באלד אין די גמרא אז ער האט נישט געהאט קיין סאך וואס צו עסן, און האט ער, וואס? יא אבער כחל גייט בעט איינער, איינער דיך serve ן, so בפשטות ער האט געטראפן א סעודה בחינם האט ער עס גענומען, אבער בזמן החפץ חיים איז געווען א גרויסע famous מסית ומדיח געהייסן בערקע, געווען פון די גרויסע משכילים בדורו, ער האט אפילו גע try ט צו פארכאפן די חפץ חיים אליינס זאל join ען זיין קעמפ against די הייליגע תורה, און ערב יום כיפור איין יאר האט זיך די חפץ חיים מיט א ברייטקייט גערעדט אויף אים זייער זייער שארף, און תלמידים האבן געפרעגט רבי, אין הכי נמי ס'איז מותר צו רעדן אויף אים ער איז א מסית ומדיח, אבער ערב יום כיפור האט די חפץ חיים געזאגט א שארפע זאך, האט ער געזאגט, הערטס מיר גוט צו, אויב איז מותר צו רעדן אויף א איד, איז עס מותר ערב יום כיפור אויכעט, און טאמער איז עס נישט מותר ערב יום כיפור איז עס אסור אויף א גאנץ יאר. ס'איז די זעלבע זאך דא, טאמער האלטסטו די כחל איז מותר, מעגסט עס עסן א גאנץ יאר, מעגסט עס עסן אפילו ערב יום כיפור as well. האט ער געזאגט, ובמה טויתו, האט ער געפרעגט, וויאזוי האסטו, like was trying to get him, ובמה טויתו, מיט וואס האסטו געבראטן די כחל, ווי האסטו געהאט העלצער דארטן, זעט אויס ס'איז געווען א מדבר צו וואס א טרוקענע פלאץ, נישט געווען וואס ווי ס'זאל זיין העלצער, אמר ליה האט ער געזאגט בפרצנא, איך האב גענומען די seeds פון טרויבן וואס איך האב געטראפן אויף די floor, און איך האב דאס אנגעצינדן פאר א פייער. האט ער געפרעגט ודילמא מיין נסך הוו, ווי קען זיין די seeds זענען פון יין נסך, אויב אזוי איז עס אסור בהנאה, אמר ליה האט רמי בר תמרי געזאגט, לאחר שנים עשר חודש הוו, עס איז געווען נאך 12 חדשים, עס איז שוין געווען אינגאנצן פארטריקנט, אויב אזוי איז עס מותר געווארן בהנאה. האט רב חסדא געפרעגט, ודילמא קען זיין אז די בעל הבית האט עס געוואלט האבן פאר זיך אליינס, אויב אזוי דגזל הוה וואלט עס געווען גזל, אמר ליה האט רמי בר תמרי געזאגט, יאוש בעלים הוה, עס איז זיכער געווען יאוש, פארוואס דקדחי בהו חילפא, עס איז שוין געוואקסן דארטן גראז דערויף און ממילא קען מען זיכער אננעמען it's basically rotten ס'איז שוין נישטא וואס צו טון דערמיט, קען מען זיכער אננעמען אז זיי האבן זיך שוין מייאש געווען ממילא איז עס שוין פון הפקר. ר' סטעפאנסקי האט געזאגט אז א איד איז געקומען צו א רב מיט א גרויסע ננח קאפל און זאגט מען האט עס געפונען אינדרויסן, טאמער די ננח איז א סימן, האט געזאגט, ננח איז טאקע נישט קיין סימן, אבער איין זאך איז זיכער, ס'איז זיכער נישט געווען קיין יאוש בעלים. חז ל לא הוה מנח תפילין. האט ער געזען אבער, אמאליגע צייטן פלעגט מען גיין תפילין א גאנצן טאג. האט ער געזאגט, ער האט געזען ווי ער גייט נישט קיין תפילין, אמר ליה מאי טעמא לא מנחת, פארוואס דרייסטו דיך ארום אן קיין תפילין? אמר ליה האט ער געזאגט, חולי מעיים, האט א, זיין, האט נישט קיין ריינע מאגן און ממילא קען ער נישט טראגן קיין תפילין. ואמר רב יהודה, חולי מעיים פטור מן התפילין, ממילא, again, ער quote ט דא א גאנצע צייט זיין רבי, יא ער געבט אזויפיל פון זיין רבי, אויף יעדע שאלה האט ער געהאט א תירוץ, מיין רבי האט געזאגט אז ווען מען טראגט, ווען מען האט א בויך ווייטאג זאל מען נישט טראגן קיין תפילין. חזייה דלא הוה קרמי חוטי, ער האט געזען ער האט א פיר עקעדיגע בגד אבער ער האט נישט קיין ציצית. אמר ליה האט ער געפרעגט מאי טעמא לית לך חוט, פארוואס האסטו נישט קיין ציצית? אמר ליה האט רמי בר תמרי געזאגט, טלית שאילי ס'איז א געבארגטע קלייד, ואמר רב יהודה, again, מיין רבי רבי יהודה האט געזאגט, טלית שאולה כל שלושים יום פטורה מן הציצית אז א געבארגטע טלית די ערשטע דרייסיג טעג נעמט נישט איז פטור פון ציצית. סאו מן התורה קי"ד עמוד ב', מן התורה איז א טלית וואס איז געבארגט פטור פון ציצית אויף אלעמאל, ווייל די תורה זאגט גדילים תעשה לך על ארבע כנפות כסותך, דיין בגד איז חייב אין ציצית, א געבארגטע בגד איז נישט חייב אין ציצית. אבער חזל האבן צוגעלייגט, היות א מענטש טראגט די זעלבע רעקל דרייסיג טעג, עס האט שוין זיין שמעק פון זיין deodorant, איך ווייס, ס'איז שוין ממש זיין בגד, ס'איז שוין זעט אויס ווי דיינס, יעדע איינער גייט מיינען ס'איז דיינס, זיי אזוי גוט און לייג ארויף ציצית, אבער ס'איז נאר א דרבנן'דיגע הלכה, זאגט תוספות, אבער מן התורה דארף מען נישט. סתם שאולה מיינט דרייסיג טעג, א רעגולער געבארגט איז דרייסיג טעג, so ביז דרייסיג טעג נעמט מען נאך אן אז ס'איז א געבארגטע זאך. דאס איז קליין ווייטער רבי שייע יעקב דער סקולענער רבי האט דערציילט אז זיין זיידע רבי אליעזר זיסיא דער נועם אליעזר איז אנגעקומען צו די וויזשניצער רבי פון מאנסי ר' מאטעלע ווען ער איז ארומגעגאנגען דארטן פאר חסד לאברהם מיט א קול קורא אז ער בעט אים ער זאל חתמ'נען so האט ר' מאטעלע געזאגט אז ער האט נישט געוואלט חתמ'נען ער האט געזאגט איך בין א פריוואטע מענטש איך האב מיינע אייגענע מוסדות איך בין נישט busy מיט די גאנצע וועלט איך האב מיינע פריוואטע זאכן איינער פון די גבאים דארטן, איך ווייס נישט וועמענס גבאי, אבער איינער פון די גבאים האט איבערגערעדט די וויזשניצער רבי און האט אים מסביר געווען ווי וויכטיג ס'איז, צום סוף האט ער מסכים געווען און ער האט געזאגט קום צוריק נאך דרייסיג טעג. האט ער געפרעגט, איך פארשטיי נישט, אלץ פיין און וואויל, I appreciate אז איך קען צוריק נאך דרייסיג טעג, אבער וואס גייט זיך טוישן פון יעצט ביז דרייסיג טעג, טאמער איז יעצט נישט די צייט וואס איז אין דרייסיג טעג בעסער? איך האב געזאגט איך גיי נישט חתמ'נען, איז אזוי ווי א נדר, סתם נזירות איז דרייסיג טעג, so קודם דארף איך האלטן, איך האב געזאגט איך גיי נישט, קודם וויל איך עס האלטן, אבער נאך דרייסיג טעג איז א נייע חשבון, הייבט מען אן מיט א פרישקייט, האט ער איז געווען גרייט צו חתמ'נען. האסט דען שוין דערציילט? און איך האב נאך וואס כ'האב געזאגט, ער האט געוואוסט אז פרידמאן האט זיבענען מאכן א סקעם. אוף. נאו. כ'האב נישט געוואוסט ווי דאס פארט, כ'האב נישט געוואוסט ווי דו קומסט מיט. ווייטער. אדהכי, אדהכי אייתו לההוא גברא דהוה מוקיר אבוה ואמיה, מ'איז געווען busy האט ער געפרעגט די אלע קשיות הין און צוריק, פארוואס טוסטו נישט אזוי, פארוואס טוסטו נישט אזוי, אינמיטן האט מען אריינגעברענגט נאך איינעם וואס מ'האט ארעסטירט, וואס איז געווען זיין עבירה, האט נישט מכבד געווען זיינע עלטערן, האט נישט מכבד געווען אביו ואמו. כבשי, מ'האט אים צוגעבינדען, מ'פלעגט אמאל צובינדען צו א עמוד, מ'האט צוגעבינדען דעם מענטש צו א pole, און אזוי האט מען געשמיסן, ער האט זיך נישט געקענט אוועקרוקן, he was tied down, האט מען אים געקענט שמייסן, יא ער האט זיך נישט געדרייט אהין נישט געדרייט אהער, ער איז געווען צוגעבינדן, און מ'האט אים שוין צוגעבינדן צו די pole, ווייל ער וויל נישט מקיים זיין די מצוות עשה, און די תורה זאגט, די די א מענטש וואס וואס מסרב מקיים צו זיין א מצוה פון די תורה, דארף מען אים שלאגן, בית דין מוז אים שמייסן דערויף, מען צווינגט אים, טאמער מוז מען דארף מען אים אפילו שמייסן. יא אבער דאס איז א אנדערע שאלה, עס איז אינגאנצן א אנדערע שאלה, עס איז א צווייטע מענטש אינגאנצן. יעצט האלט מען שוין ביי א אנדערע מענטש. מען האט אריינגעברענגט א מענטש וואס האט נישט געטון כיבוד אב ואם. now, so סתם אזוי מלקות, ווען מען זאגט 39 מלקות, ווען ס'איז א עונש, דאס איז אלץ, דאס איז נישט וואס די אייבערשטער, א לא תעשה, אויב געווען א לא תעשה, איז דא א maximum up to 39. אבער ווען ס'איז דא א מצוות עשה איז כופין אותו עד שתצא נפשו. תצא נפשו איז צוויי זאכן, ס'דא צוויי פשטים, אדער תצא נפשו מיינט פשוט פשט אז ער גייט שטארבן, אדער עד שתצא נפשו זיין ווילן וועט ארויסגיין, he's gonna change his mind, אז מ'וועט אים מסביר זיין גענוג he's gonna understand, ווען מ'געט אים צו פארשטיין פארשטייט ער שוין זייער גוט. בעצם קען זיין ביידע די זעלבע פשט, אבער נאר מ'שמייסט אים גענוג, whichever one comes first, אדער שטארבט ער אדער פארשטייט ער, על כל פנים, מ'האט אים געוואלט שמייסן. אמר לי, האט רמי בר תמרי געזאגט, שבקי, לאזטס אים אפ, פארוואס עפעס? תניא, אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, כל מצוות עשה, אלע מצוות עשה שמתן שכרה בצידה וואס די תורה האט געשריבן די שכר פון די מצוות עשה, אין בית דין של מטה מזהין עליה, דארף מען אים נישט צווינגען ער זאל עס טון, פארוואס? ווייל די תורה געבט שוין די עונש, טאמער דו גייסט נישט טון די מצוה, גייסטו האבן די פארקערטע פון די שכר, so ביי מצוות כיבוד אב ואם שטייט אין די תורה למען יאריכון ימיך על האדמה אשר ה' אלקיך נותן לך, אויב אזוי דארף מען שוין נישט צווינגען, ס'איז דא א זאך פון double jeopardy, right? מען punish ט נישט צוויי מאל פאר די זעלבע עבירה, אויב ער גייט שוין ווערן גע punish ט גייט נישט האבן קיין אריכות ימים, אויב אזוי דארף מען אים נישט שמייסן. אמר ליה, האט רב חסדא געזאגט צו רמי בר תמרי האלא, I see you're pretty educated, חזינא לך דחריפות טובא, איך זעה ביסט גוט שארף, דו קענסט וואס איך רעד נאר, whatever איך touch נאר ביסטו פילסט זיך אינדערהיים, דו פארשטייסט גוט וואס מען רעדט וועגן. אמר ליה, האט רמי בר תמרי געזאגט, אי הוית באתרא דרב יהודה, ווען דו וואלסט געווען דארט אין ישיבה פון רב יהודה, אחוינא לך חרפאה וואלט איך געקענט ווייזן נאך מער ווי שארף איך בין, דא בין איך אונטערוועגנס, איך בין איך האב א major pressure, ממילא בין איך נישט אזוי שארף, די real שארפקייט וואלסטו געזען ווען דו וואלסט געווען אין ישיבה. הרב חיים שמואלעוויץ נעמט ארויס א מוסר שמועס פון דעם, און ער זאגט אז באטראכט דא די גאנצע מצב, לאמיר עס צוזאמנעמען, ער איז געווען א בלוטיג ארעמאן, ער האט נישט געהאט וואס צו עסן, ער האט גענומען פון די gardens, ער האט צוזאמגענומען די garbage, ער האט געהאט א בויך ווייטאג, ער האט נישט געהאט אפילו קיין אייגענע קליידער, די טלית איז געווען געבארגט, ער האט געדארפט עסן די גחלים וואס מענטשן האבן ארויסגעווארפן, right, די remainders פון אנדערע, ער האט זיך געדארפט אנהייצן מיט peels פון pits פון פון חרצנים, פון טרויבן, און אלץ פארוואס? מקיים צו זיין די מצוה פון עסן ערב יום כיפור, ווי מען האט זיך געשטארקט צו טון א מצוה, אבער לכאורה וואס האט נישט געקענט אריינקלאפן צו איינעם האלא איך קען דיך join ען פאר א סעודה, וועלכע איד גייט אפזאגן ערב יום כיפור, איך האלט דיך נישט ביים אריינלאזן, ס'איז דא א סעודה, איך גיי דיך נישט געבן, קלאפ אויף א טיר מען וועט דיך ארייננעמען, נאר וואס דען? יעדע נסירה וואלט מען טאקע געגעבן, ערב יום כיפור וואלט אים יעדע איינער מכבד געווען, אבער ר' רמי בר תמרי האט אונז נאר געלערנט, ס'איז בעסער מקבל צו זיין א שווערע צער, מ'זאל נישט געפריווט ווערן חס ושלום, אבער ווי איידער אנצוקומען צו א טובה פון א צווייטן, די גמרא זאגט פשוט נבילה בשוק, צי ארויף, טו א ביליגע ארבעט אפילו, אבער ואל תצטרך לבריות, זאלסט נישט דארפן אנקומען צו קיין אנדערע מענטש, עשה שבתך חול, קארעקט. רבי דוד שמואל האט געזאגט, ס'איז טאקע א ליטווישע קנייטש האט מיך נישט געלאזט זאגן אז ער זאגט אזוי, אבער בדרך החסידות האט ער אז אפילו אין א נידריגע מצב, אפילו אין אזא שווערע מצב, ער האט נישט אויפגעגעבן, ס'דא א מצוה פון שמחת יום טוב no matter what, ער גייט זיך שטארקן, ער האט זיך געשטארקט אין די שווערסטע מצבים מיט אלע שוועריקייטן, ס'איז געקומען צו לערנען האט ער געוואוסט וואס צו ענטפערן, מ'האט אים געפרעגט שאלות האט ער געהאט וואס צו זאגן, ער האט זיך אבער נישט פארלוירן no matter what, נישט לגבי די עסן, נישט לגבי די תורה, ס'דא א דארף האלטן קאפ און קענען גיין ווייטער. און מיט דעם האבן מיר געענדיגט די הלכות פון כחול פון די ארור. פיר שיטות האבן מיר געהאט, און מ'וועט גיין מן החמור אל הקל. מ'וועט גיין פון די הארבסטע צו די צו די lightest one. די ערשטע שיטה איז געווען, די מנהג פון סירה איז געווען אז די כחול איז אסור לגמרי, מ'טאר עס נישט עסן. די צווייטע מנהג איז געווען, די כחול איז מותר באכילה, אבער מ'דארף עס צורייסן פאר'ן בראטן, טאמער מ'האט עס נישט צוריסן דאמאלס איז עס אסור, דאס איז געווען שיטת רב לויט די צווייטע לשון. די דריטע איז געווען בדיעבד אויב מען האט עס נישט אויפגעריסן פארן בראטן איז עס מותר, דאס איז געווען רב לויט די ערשטע וועג, די פערדע איז געווען אז די כחול דארף מען בכלל נישט אויפרייסן, מען קען עס עסן געבראטענהייט and that's good enough. Now דאס די גאנצע שמועס פון די כחול מותר אסור איז נאר ווען איז דא א הוה אמינא עס זאל זיין מותר אויב מען האט עס געבראטן, געדענקן די בראטן מאכט אז ס'ברענט ארויס די liquids, ס'רינט ארויס און ס'גייט נישט צוריק אריין, מה שאין כן ווען מען רעדט וועגן קאכן, די קאכן, די fluid דרייט זיך ארום און ארום, ס'ברענגט עס צוריק אריין, אויב אזוי איז עס אסור אפילו בדיעבד אויב מ'האט עס נישט אויפגעריסן מיט א שתי וערב און געשטופט אויף די וואנט אזוי ווי מ'האט געזען נעכטן וועט עס זיין אסור. יעצט לאמיר אריבערגיין רעדן וועגן די נעקסטע חלק פון די משנה, די לעבער. אמר ליה אביי לרב ספרא, האט רב אביי געזאגט צו רב ספרא, כי סלקת להתם בעי מיניה, דו גייסט ארויף קיין ארץ ישראל, פרעג זיי די שאלה, כבדא מה אתון ביה, וויאזוי האלט עטס לגבי די לעבער, מעג מען קאכן לעבער, מעג מען קאכן לעבער אין א פאט? כי סליק איז ארויף געגאנגען, אשכחיה לרב זריקא האט ער געטראפן רב זריקא און ער האט אים געפרעגט, אמר ליה האט רב זריקא געזאגט אנא שלקי ליה, איך אליינס האב געקאכט לרב אמי, איך האב געקאכט לעבער פאר רב אמי, עס האבן דא אנדערע קעכערס וואס קאכן דא לעבער, ואכל, עס האבן טשולנט קעכערס, עס האבן אלע גוטע זאכן, ואכל, און ער אליינס האט עס געגעסן, אויב אזוי it's not a problem. כי אתא לגביה, רב ספרא איז געקומען צו אביי אין די צייט וואס ער האט געהערט, אמר ליה האט ער געזאגט, למיסר נפשא לא קא מיבעיא לי, איך האב נישט געהאט קיין שאלה אז די לעבער אליינס זאל ווערן אסור, דאס איז מיר נישט געווען קיין שאלה, ס'איז פשוט אז די לעבער אליינס גייט ווערן מותר, גייט נישט זיין ווערן אסור, ווייל די בלוט קומט ארויס בשעת'ן קאכן, it's not a problem, ווייל אפילו אויב וועסט זאגן אז די בלוט גייט ארויסגיין וואלט געדארפט זיין אסור, אבער די לעבער איז זייער unique, ס'גייט נישט איינזאפן, רש"י זאגט א אינטערסאנטע לשון, די לעבער איז זייער עסוק, ער איז זייער occupied מיט ארויסגעבן זיין בלוט בשעת'ן קאכן, און ממילא קען ער נישט איינזאפן anything else. אזוי ווי די מענטשן וואס רעדן כל הזמן, מען רעדט א גאנצע צייט, זיי געבן נישט קיין chance צו רעדן, יא זיי האלטן איין ארויסגעבן, זיי געבן ארויס, זיי קומען, זיי מאכן זיך, זיי קומען פרעגן א שאלה, but זיי זענען נישט אינטערעסירט אין קיין תירוץ, זיי ווילן דיך אלץ זאגן וויאזוי זייער שאלות זענען. איך האב געגעבן איינע פון די שיעורים נישט לאנג צוריק אין א אנדערע פלאץ, איינער האט געווארט פאר נאך די שיעור און ער קומט צו 15 מינוט, ער האט געהאט אסאך שאלות, אבער כ'האב גע try ט עפעס זאגן, ער didn't even, he didn't even pause, ניין, אמאל איינער try ט דיך צו, דו try סט צו ענטפערן און, און ס'קומט, יא, he pauses and then, אבער כ'וויל נאר צולייגן איין זאך, ניין גארנישט, he just went on, ער איז געפארן ווייטער. Anyway, so ס'געט ארויס אבער ס'גייט נישט איינזאפן גארנישט, און ממילא געווען פשוט אז אויב האט מען געקאכט די לעבער פאר זיך אליינס without anything else אין די פאט איז זיכער נישטא קיין איסור, that's not a problem. כי קא מיבעיא לי, ווען איז מיין שאלה למיסר חברתה? לאמיר זאגן די לעבער זיצט אין די פאט, און לעבן אים זיצט א שטיקל chicken, גייט ארויסגיין די בלוט פון די לעבער אריין אין די chicken ס'זאל ווערן אסור אדער נישט? זאגט די גמרא איז האט רב ספרא זיך געוואונדערט, וואס איז דיין ספק דא אביי? מאי שנא למיסר נפשה דלא מיבעיא לך, פארוואס לגבי זיך אליינס אסר'ן זאגסטו ס'איז נישט קיין שום שאלה? דתנן ווייל אונז האבן געלערנט אין די משנה לגבי כבד, לגבי די לעבער אין מסכת תרומות, אינה נאסרת ס'ווערט נישט אסור, אויב האסט געקאכט אין א פאט ווערט די לעבער אליינס נישט אסור וועגן די בלוט וואס ס'שפייעט אויס, היות דו ווייסט שוין די משנה, דאמאלס למיסר חברתה נמי לא תיבעי לך, זאל נישט זיין דיין שאלה אפילו לגבי די אנדערע פלייש אויך נישט, פארוואס? דתנן אונז האבן געלערנט אין די זעלבע משנה, הכבד אוסרת, די כבד, די לעבער, אסר'ט די זאך וואס איז מיט איר אין די טאפ, ואינה נאסרת, אבער זי אליינס, די לעבער אליינס, גייט נישט ווערן אסור, פארוואס נישט? מפני שהיא פולטת, זי שפייט אויס, ס'קען אריינגיין אין אנדערע זאכן, אבער ואינה בולעת, ס'קען נישט איינזאפן גארנישט, ממילא די לעבער איז מותר, די אנדערע זאכן זענען אסור. אמר ליה האט אביי געזאגט צו רב ספרא, דילמא התם בכבדא דאיסורא, קען זיין מ'רעדט נישט דארט וועגן א לעבער, קען זיין מ'רעדט דארט וועגן א לעבער פון, מ'רעדט נישט פון א רעגולער לעבער פון א כשר'ע זאך, נאר מ'רעדט פון א לעבער, די משנה אין תרומות רעדט זיך וועגן א לעבער פון א חיה וואס איז אסור, לאמיר זאגן לעבער פון א טרייפע, קי"א עמוד א', און ווען די משנה זאגט אז די לעבער. אסר'ט די rest פון די pot איז משום שמנונית, ווייל די פעטס וואס קומט ארויס פון די לעבער און דאס זאפט זיך איין אין די אנדערע זאכן. אין other words, ס'איז זייער מעגליך אז די משנה רעדט זיך וועגן א לעבער פון א איסור, און דאס זאגט די משנה, אויב מען קאכט די לעבער פון א בהמה וואס איז אסור צוזאמען מיט אנדערע פלייש גייט עס אסר'ן די פלייש אין די טאפ, פארוואס? ווייל די פעטס וואס קומט ארויס פון די לעבער ווערט איינגעזאפט אין די אנדערע שטיקלעך, אבער אויב איך קאך די לעבער מיט פון היתר מיט פלייש וואס איז אסור, גייט די כבד נישט ווערן אסור פון די טעם וואס קומט ארויס פון די איסור, ווייל ס'איז אזוי ווי vacuum packed, ווייל די כבד איז עסוק א גאנצע צייט, ער איז busy א גאנצע צייט אויסצושפייען, ער קען נישט ארייננעמען פון די איסור. אבער אויב דו גייסט קאכן אין די pot א לעבער פון היתר, איז משום דמא, די גאנצע שאלה נאר וועגן די בלוט פון די לעבער, איז די ספק ווייטער מאי, וואס איז דא די הלכה? וואס גייט זיין די הלכה לגבי די אנדערע שטיקלעך פלייש וואס זענען דא אין די טאפ? ס'איז מעגליך אז די בלוט פון די לעבער וואס קומט ארויס גייט נישט אסר'ן at all, און ממילא זאל די גאנצע pot זיין מותר. אין other words, די ספק פון אביי איז אויב די בלוט פון די לעבער ווערט גע'אסר'ט נאכדעם וואס ס'שפייעט זיך אויס אדער נישט. ס'איז מעגליך היות די, וואס איז א לעבער? די לעבער איז די most concentrated place אין די גאנצע בהמה וואס איז דא בלוט, און מיט דעם, דאס די דזשאב פון די לעבער איז צו פילטערן די בלוט, און אויב מיט דעם אלעם איז נאך אלץ מותר, אויב אזוי קומט אויס די בלוט איז נישט אסור, אפילו אויב ס'גייט ארויס עט עס אויך נישט אסר'ן, ווי עט זיין די נפקא מינה פון דער ספק אויב א פאל האסט געקאכט די לעבער של היתר מיט אנדערע פלייש, עס האט איינגעזאפט פון די לעבער בשעת'ן עסן אריין אין די אנדערע פלייש, אויב דו זאגסט אז ס'האט נאך א דין פון בלוט עט די אנדערע פלייש זיין אסור, אויב דו זאגסט ס'האט נישט קיין דין פון בלוט עט עס בלייבן מותר. אבער ממילא די פון דא די אז די בלוט פון די לעבער איז מותר אפילו נאכדעם וואס ס'איז ארויסגעגאנגען, ס'איז נישט קיין אנדערע פלייש וואס איז אין די צוזאמען מיט אים אין די טאפ. מתקיף לה רב אשי, רב אשי פרעגט א קשיא, ואיתימא רב שמואל מזרקיניא, ודילמא קען זיין אז ווען מ'האט געברענגט דארטן, I'm sorry, איך בין פארפארן. כי הא דסליק, רב ספרא איז נאכאמאל ארויפגעגאנגען קיין ארץ ישראל, אשכחיה לרב זריקא האט ער געטראפן רב זריקא, און האט אים געפרעגט די שאלה אזוי ווי אביי האט געזאגט אז מען מעג קאכן אנדערע פלייש, אמר ליה האט ער געזאגט, האי נמי לא תיבעי לך דאס איז אויך נישט קיין שאלה, פארוואס, דאנא וינאי בריה דרב אמי, איך רבי ינאי בר רב אמי, קלאי לבי יהודה בריה דרבי שמעון בן פזי, די קינדער פון די גרויסע גדולי הדור, זענען צוזאמענגעקומען, דארט איז געווען א רבי'שע קעמפ, ס'איז געווען ינאי די זון פון רבי אמי, און ס'איז געווען יהודה בריה דרבי שמעון בן פזי, זיי זענען געווען דארטן צוזאמען, וקריבי לן קנדיא בקופיה, און זיי האבן דארט געברענגט די windpipe פון א בהמה, צוזאמען מיט אלע body parts וואס זענען connected צו די windpipe, וואס איז connected צו די windpipe? די לונגען, די הארץ, און די לעבער, און מען האט זיי געקאכט אלע צוזאמען, ואכלנהו, און מען האט עס געגעסן. so ווען מען נעמט, וואס? kidney איז connected צו windpipe? I don't think so, ס'איז much deeper down. וואס? איינע פון די kidneys. ס'איז אויף די לינקע זייט, but I don't think ס'איז connected צו די הארץ. קען זיין איינער האט extension cord. לכאורה איז עס די דריי זאכן, רש"י זאגט די דריי זאכן, די לעבער, די הארץ און די lungs. so ווען מ'נעמט ארויס די קנה פון די בהמה קומט מיט די דריי parts, און היות די kidney, די, נישט די kidney, היות די לונגען, די הארץ און די לעבער זענען נאך אלץ connected, דאס מיינט מ'האט עס געקאכט צוזאמען. זעסטו אז די בלוט פון די לעבער איז מותר אפילו נאכדעם וואס ס'איז ארויסגעגאנגען, ס'אסר'ט נישט מיט דעם די אנדערע זאכן וואס זענען געקאכט געווארן אין די טאפ. מתקיף לה רב אשי, רב אשי פרעגט א קשיא, ואיתימא רב שמואל מזרקיניא, ודילמא קען זיין ביי די מעשה ווען מ'האט געברענגט די קנה מיט די אנדערע parts וואס קומט מיט פון דעם, פי הקנה חוץ לקדירה הוה, קען זיין ס'איז געווען א escape valve, מ'האט ארויסגעלייגט די קנה אליינס אינדערויסן פון די pot, אויב אזוי איז אלע בלוט פון די לעבער גייט ארויסגיין דורך די windpipe, ווייל ווען ס'דא א exit איז די power of gravity, ווען די בלוט דארף ערגעץ ארויסגיין גייט עס צו די easiest exit, און אויב די windpipe שטעקט זיך ארויס אינדרויסן, אויב אזוי פארדעם איז אלעס געווען מותר ווייל עס איז נישט געווארן אסור. און פון דעם וואס מ'ברענגט א ראיה פון רב, מצד אחד איז עס א גוטע ראיה, ווייל מ'זעט מ'האט אזוי געטון הלכה למעשה, אז נישט נאר סתם אזוי גע'פסק'נט און מ'טוט נישט אזוי, ניין מ'האט אזוי געטון למעשה. אבער מאידך גיסא, קען זיין we're missing some information, ווען מ'הערט א מעשה א מעשה רב, דארף מען וויסן אלע אלע פרטים מ'זאל קענען ארויסלערנען וואס יא און וואס נישט, צו הערן א האלבע מעשה קען מען זיך נישט ארויסלערנען. זאגט די גמרא אי נמי מיחלט הוה חליט לה מעיקרא, ס'איז מעגליך מ'האט עס געקאכט זייער שטארק מיט חומץ אדער מיט boiling וואסער אז ס'זאל ארויסנעמען די בלוט, ממילא פארדעם איז עס געווען מותר, ס'נישט געווען קיין פראבלעם פון בלוט. ווי זעהן מיר אז מ'האט געטון אזעלכע זאכן? כי הא דרבינא חלטא ליה בחלא, רב הונא האט געווייקט די לעבער אין חומץ פארן קאכן, ורב נחמן חלטא ליה ברותחין, ממילא האסטו נישט קיין ראיה אז ס'איז מותר, ס'ווערט נישט אסור וועגן די לעבער. אויב אזוי האב נישט קיין ראיה אז די בלוט גייט ארויס בשעת'ן קאכן ס'זאל נאך אלץ זיין מותר, ווייל קען זיין ס'רעדט זיך אויף א אופן וואס מ'האט שוין ארויסגענומען די בלוט. זאגט די גמרא וסבר רב פפא קמיה דרבא למימר, רב פפא האט ווען ער געזעצן פאר רבא האט ער געוואלט זאגן חלא אסור אז די חומץ די עסיג אליינס וואס נעמט ארויס די בלוט פון די לעבער דאס גייט יא ווערן אסור. אמר ליה האט רבא געזאגט, listen to me carefully, אי חלא אסור אויב די עסיג וואס האט ארויסגענומען די בלוט גייט זיין אסור, אי נמי אסור גייט גייט די לעבער אליינס אויך זיין אסור, ווייל כי היכי דפליט הא דבלע אזוי ווי ער שפייט אויס די בלוט אריין אין די חומץ אזוי אויך גייט ער אויך איינזאפן צוריק אריין, היות די לעבער איז מותר מוז זיין אז די חומץ גייט אויך זיין מותר, און ס'ציט זיך צאם it constricts די liver און ממילא געט עס גארנישט ארויס און ממילא איז די חומץ אויכעט מותר. אלעס גייט זיין מותר. זאגט די גמרא רב רב בר שבא איקלע לבי רב נחמן, רב בר שבא איז אנגעקומען צו די הויז פון רב נחמן, אייתי ליה כבדא שליקא האט מען אים געברענגט א לעבער וואס איז געווען שטארק געקאכט, לא אכל ער האט עס נישט געוואלט עסן, so דער כבד וואס דער לעבער וואס מען האט אים געברענגט איז געווען שלוק, so מען האט עס געקאכט זייער זייער לאנג, און היות מען האט עס נישט געטון, מען האט עס נישט חולט געווען פארן קאכן זייער לאנג, האט רב בר שבא מחמיר געווען און געזאגט ניין, איך האב מורא די בלוט איז צוריק אריינגעגאנגען און ער האט עס נישט געוואלט עסן. אמרי ליה האט מען געזאגט צו ר' נחמן, בר בי רב דלגב לא אכל, א תלמיד פון די ישיבה וואס דא ער וויל נישט עסן וואס אונז האבן אים געסערווט, מען האט אים געברענגט ישיבה lunches און ער האלט עס נישט ביים עסן, ומנו ווער דער חשוב'ער תלמיד, רב בר שבא, רב בר שבא, רב בר שבא, אמר להו ר' נחמן, ר' נחמן זאגט, גמי כאפטס אים אן לשבא, כאפטס אן שבא and force it down his throat, so ר' נחמן האט גערופן ר' נחמן שבא אויף זיין טאטע'ס נאמען, יא בר שבא, so ר' נחמן האט, ר' נחמנ'ס שיטה פארשטייט מען זייער גוט ווייל די משנה זאגט אין תרומות, און האט אויבן אז די כבד אליינס ווערט נישט אסור, און ממילא האט ער געפירט למעשה רב מען דארף אים צווינגען ער זאל עס עסן, so even though אין די הויז פון ר' נחמן האט מען זיך געפירט צו חולט זיין די כבד פארן קאכן, אזוי האט מען געלערנט אויבן, דאס איז נאר געווען ווען מען האט געקאכט די כבד צוזאמען מיט עפעס אנדערש, דעמאלס איז דא א חשש אז די אנדערע פלייש גייט איינזאפן פון די לעבער, אבער דא ביי א פלאץ ווי מען האט עס שולק געווען די לעבער אליינס, און ממילא האט מען עס נישט געדארפט חולט זיין, so even though אין די טאפ איז געווען דארטן, די טאפ ווי מען האט עס געקאכט איז די די כבד די ווי מען קאכט די לעבער איז געווארן אסור ווייל עס האט למעשה איינגעזאפט פון די בלוט וואס קומט ארויס פון די לעבער, האט ר' נחמן נישט חושש געווען פון דעם, תוספות זאגט קען זיין ער האט געהאט special טעפ וואס זענען געווען מיוחד פאר די לעבער, אויב אזוי איז נישט קיין פראבלעם. זאגט די גמרא די הלכה כתנאי איז אזוי ווי א מחלוקת מיט תנאים, אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, רבי אליעזר אומר רבי אליעזר זאגט הכבד אוסרת ואינה נאסרת, די לעבער קען מאכן אנדערע פליישן אסור, אבער די לעבער אליינס וועט נישט זיין אסור, פארוואס? מפני שהיא פולטת, ווייל ס'שפייט אויס ואינה בולעת אבער ס'זאפט נישט איין. רבי שמואל בנו של רבי יוחנן בן ברוקה אומר, מסובלת אוסרת ונאסרת. אויב האט מען געספייסט די לעבער, נישט נאר ס'גייט אסר'ן אנדערע, ס'וועט אליינס אויך ווערן אסור, ווייל איינמאל מ'האט עס אנגעספייסט ווערט עס זייער ווייך, קען עס יא איינזאפן. שליקת האבן עס קאכט אסאך איז אוסרת ונאסרת איז אויכעט since ס'איז געווארן גוט אנגעקאכט פארדעם געלעגן אין הייסע וואסער איז עס אסור און ס'וועט אסר'ן די אנדערע זאכן as well. היות סוכות איז דא, אין די פרשה שטייט ביומו תתן שכרו שכרו כי עני הוא ואליו הוא נושא את נפשו, again ביומו תתן שכרו כי עני הוא ואליו הוא נושא את נפשו, זאגט די באבוב רב זכרונו לברכה אין דברי שלמה אז א מענטש איז אראפגעקומען אויף דער וועלט צו זיין busy מיט עבודת השם, אבער למעשה במשך כל ימי השבוע איז ער זייער busy און ער האט נישט קיין צייט צו טראכטן פון מחשבות פון רצון השם, ער איז busy, ער איז פאריאגט און פארפלאגט, און ממילא קען ער נישט טראכטן. האט דער אייבערשטער געגעבן פאר כלל ישראל א שבת קודש, דעמאלס ארבעט ער נישט, ער טראכט נישט פון די ארבעט, מען טאר נישט טראכטן פון די ארבעט, even though הרהורים מותרים, אבער עס איז נישט כדאי, און דעמאלס קען ער זיך recharge ן זיין נשמה, זיין busy אין עבודת השם, און נאר אזוי קען א מענטש ממשיך זיין מיט די עבודה צו לעבן ווי א ערליך איד אפילו בימות השבוע בימות החול. ממילא דארף מען זיין זייער careful שבת מען זאל נישט אויפמעסטן די charging station, מען זאל זיך לאזן recharge ן, מען זאל אויסנוצן די צייט אזוי ווי ס'דארף צו זיין. האט ר' זכרונו לברכה געזאגט אז ביומו תתן שכרו איז ראשי תיבות שבת, יא, בית ת' שין איז ראשי תיבות שבת, דאס איז דער טאג וואס מען דארף זיך אנזאפן מיט עבדות השם, און די reason איז פארוואס טאקע איז שבת אזוי וויכטיג, כי עני הוא, אלע טעג פון די וואך איז זייער ארעם, ער האט נישט קיין חיות, ער ווארט ואליו, און צו די יום השבת הוא נושא את נפשו, ער הייבט אויף זיין נשמה, ער זאל אנקומען צו העכערע מדריגות, so be careful נישט צו פארפאטשקענען די שבת, אזוי וועט האבן א טעם אין שבת, א טעם אין די וואך, און on that note, thank you for listening, have a wonderful evening.